الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، اعلموا, вайна ха деза, أن السخاء, камаьршо, من أخلاق الأنبياء, пайхамарий гӀулакхех гӀулакх да из. وهو أصل, бух ба из, من أصول النجاة, къематдийнахьа адам кӀалхардалара бухах бух ба из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьннад: خلقان, ши гӀулакх да шоана, يحبهما الله تعالى, лакха волча Далла дукха деза ши гӀулакх да шоана, аьннад цо. وهما, ши гӀулакх малагӀа да аьлча, السخاء, камаьршо я, وحسن الخلق, хоза гӀулакх да, аьнна. وخلقان, ши гӀулакх да шоана, يبغضهما الله, Даьла эгӀазвугаш дола ши гӀулакх да шоана, аьннад пайхамаро. Уж малагӀаш да аьлча, البخل, цӀерматло я, وسوء الخلق, сага во гӀулакх далар да. وإذا أراد الله بعبد, лакха волча Далла лайча, лаьцани, خيرا, дика де лайча, استعمله, Дала оттаву из, في حوائج الناس, наьха хьашташ кхоачашде аьнна оттаву из. حكي, дийцад, عن جابر بن عبد الله, Ӏабдуллахьа воӀ Джабирах дийцад, أنه دخل على علي بن أبي طالب, Абу ТӀалиба воӀ Ӏаьла волча чувахар йоах Ӏабдуллахьа воӀ Джабир, رضي الله تعالى عنهما. فقال, турпал Ӏаьлас аьлар тӀаккха: يا جابر, хӀай Джабир, аьлар цо, قوام هذا الدين, ер Даьла дин чӀоагӀдеш дар, بأربعة, виъ къонахчунца Дала ди чӀоагӀду хьона, аьнна, аьлар йоах Ӏаьлас. عالم يستعمل علمه, ший Ӏилмаца Ӏамал еш волча Ӏалам сагаца Дала дин чӀоагӀду хьона. وجاهل لا يستنكف أن يتعلم, хӀама ховш воацаш, хӀама Ӏомаде гӀерташ волча сагаца дин чӀоагӀду хьона Дала. وغني جواد بمعروفه, вӀаьхий сагаца, ший диканца камаьрша волаш волча вӀаьхий сагаца дин чӀоагӀду хьона Дала. وفقير, къеча сагаца дин чӀоагӀду хьона Дала. لا يبيع آخرته بدنيا غيره, кхычун дуненах ший къематди дохкаш воацаш волча къеча сагаца дин чӀоагӀду хьона, аьнна, аьлар цо йоах. يا جابر, хӀай Джабир, аьлар Ӏаьлас, من كثر نعم الله عنده, Даьла ниӀматаш шийна гарга дукха денна саг, Дала дукха ниӀмат денна саг, كثرت حوائج الناس إليه, наьха хьашташ дукха хул хьона цунга, наха хьашташ дукха тӀакхухь хьона цунга, аьнна, аьлар цо йоах. فإن لم يعمل يفعل, нагахьа санна цо наьха хьашт кхоачаш ца дой, عرضها للزوال, Дала ший денна долаш дола ниӀматаш дӀадалара гучадоах хьона цунна, аьлар. ما أحسن الدنيا, дуне хоза хилар ма тамашийна да-кх, وإقبالها, цу дунен тӀаверзар ма тамашийна да-кх, из дуне хьона тӀадерзар ма тамашийна да-кх, إذا أطاع الله, Далла хьо мутӀахьа хилча. فمن نالها, из дуне шийга кхаьча саг, ولم يواس الناس, наха паргӀато ца яь саг, من فضله, Дала шийна деннача камаьршонах, Дала шийна деннача рузкъанах, عرضها, Дала гучадоаккхаргда хьона из, لإدبارها, из дӀадахара, аьнна, аьлар цо йоах. فاحذر, хьо лоралелахь, زوال الفضل, хьай камаьршо хьайга дӀаяларах лоралелахь, аьнна. يا جابر, хӀай Джабир, аьлар пайхамаро, турпал Ӏаьлас, رضي الله تعالى عنه, وأعط من سألها, хьайга дийхачоа лелахь. فإن ذا العرش, Ӏарша Даьла, лакха вола Даьла, جزيل العطاء, далар дукха долаш ва хьона из, يضاعف بالخير أمثالها, Ӏа дика наха дӀаделча, Ӏа дӀаденначул дукха хьона Дала дика совдоаккхаш ва хьона из, аьнна, аьлар цо йоах. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وحاسبوا أنفسكم, вай дегӀамашта хьисап де деза вай. وتذكروا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дош дагадоагӀаш хила деза вай, للزبير, пайхамара Зубайрага аьнна дош. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, Зубайрага аьлар цо, йоах: يا زبير, хӀай Зубайр, أتدرون ماذا قال ربكم؟ Шун Дала фу йоах хой шоана, аьнна, аьлар, йоах, пайхамара. قال, Зубайра аьлар тӀаккха: الله ورسوله أعلم, Даьла, Даьла Элча ва-кх ховш, аьнна. قال, пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах, аьнна, аьлар пайхамара: عبدي, са лай, йоах Дала, أنفق, Ӏа дӀалелахь, أنفق عليك, хьона тӀехьа аз лургда хьона, йоах Дала. ووسع, паргӀато елахь, أوسع عليك, аз хьона паргӀато ергья хьона, йоах Дала. ولا تضيق, готто ма елахь, Ӏа готто яй, فأضيق عليك, аз хьона готто ергья хьона, йоах Дала. وإن أبواب الرزق, ризкъа наӀараш, مفتوحة, йийла я хьона, متواصلة, хотталуш я хьона, إلى العرش, Даьла Ӏаршанга хьалкхаччалца хотталуш я хьона уж, لا تغلق ليلا, бийсан дӀакъовлаш яц хьона уж, ولا نهارا, дийнахьа дӀакъовлаш яц хьона уж. تبارك وتعالى, лакха вола Даьла, منه, цунгара да-кх хьона, الرزق, рузкъ цунгара да хьона, على كل أمر, масса болча балха тӀа рузкъ Даьлагара да хьона, بقدر نيته, цу сага нигатага хьежжа, وعطيته, саго дӀадаларга хьежжа, ونفقته, цо напагӀа даларга хьежжа, Дала цунна напагӀа лу хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. ومن أكثر, наха дукха хӀама дӀаденна саг, أكثر له, цунна дукха дергда хьона, цунна дукха лургда хьона. ومن أقل, кӀезига денчоа, أقل له, цунна кӀезига лургда хьона. ومن أمسك, соцадаьчоа, أمسك عليه, цунна тӀехьа соцадергда хьона. يا زبير, аьнна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم, كل, даалахь, وأطعم, дуа делахь наха, ولا تحص, Ӏа дӀалуш дар лархӀа ма лархӀалахь. Нагахьа санна хьо из лоархӀаш хуле, فيحصى عليك, хьона тӀехьа лоархӀаргда хьона. ولا تقتر, кхо ма делахь, فيقتر عليك, хьона тӀехьа кходергда хьона. إن الله, лакха вола Даьла, يحب الإنفاق, дӀадалар дезаш ва хьона, ويبغض الإقتار, цӀармотало гоама йолаш ва хьона. وإن السخاء, камаьршо, من اليقين, дог тешарах я хьона, والبخل, цӀармото, من الشك, шеконах я хьона. ولا يدخل النار, жожагӀате гӀоргвац хьона, من أنفق, дӀаденнар, ولا يدخل الجنة, ялсмале гӀоргвац хьона, من أمسك, соцадаьр, аьнна, аьлар, йоах, пайхамара. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.